Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagut kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawa sa pakasaritaan Arapolwan. Ladawan ti Kalman. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. The memories shared together kept that love alive. Papa, kung naman no agbakasyon tayo lang nga dito lugar ayo. San tayo matgaya man nga agsubli iti Amerika? Natanganan ni Lolam. Isu nga nyawid kon, kitawan ti kadwana. Oray ta nakaretiro ak mata na militar. Ket kasano ti panagadal ko? Napanawak pa dagiti bargadak, agraman dagiti adu a kaayan ayat ko. Dahil tati may sapay agapo nang ingkading kong iyawid kayo kinanang. May sungsung kalaunay kadagiti ka mang tigang. Papa, kasladyak ka ba alam ti agbyag diti probinsya? No diyo kaya ti agsubli di Amerika, kabaalak ti agawid a sisyak. Saan anatanggan ti olom si ka, Reynold? Angin papa. Amamugan. May isa ka retirado a militar. Kita mo nun niya ti paganurutak. Lintag ti tunggal saok. Mawadam? Ay, maluksaw lakit din ni Reynold kadagijeng embagam kenkwana. Manipod simrek iti kwarto na, saan pa'y arimuar? Saan na siya tesoro na? Noon namin anon ngimbalod na. Gapo kadagiti skandalo, anak ay pasungal-ngalan na. Ay, talaga natuso ti anak mo. Basol gumutlang. Nabaybaya kabayatan ti kadak iti serbisyo. Di makkel nga men nga awan tinariingan na nga ina. Saan ka matana ng asawa? Saan ko na pinanunod pa iti mga asawa? Tadyak tumot lang masango. Amo yun, tinagbali na problema iti asawa. Ay na, saan mo alagipin peday takit nabayagan? Ipamaysak lang ang timatang ko para iti anak ko. Nay, itay payakit kita anak. Tinagsamot ten malasin, Leon. Siyak ni Permain. Kung nagtubaya sa nakanagbitot, pasensyakan kaya. Nabayag ngamin ang day dinaodi pa nagbakasyon ko. Nakalaklakay gabi ng tilangak. Takasano, manipod iti nakatorpos tayo iti high school. Naigugura ko ni titalon. San mo nga ibain ti kinamanalon mo, Fermin? No awan kayo amanalon, saan ang amangan ti nga pagilian? Ay na, naimbag taon pa'y tinagbalbaliwam, Leon. Awan mo trumbang nga baliwak. Aga kalugaran tayo. Datati na singad nga gayamidi. Yak tumatalikodan ti kinakurapay ang nagtaudak, Fermin. Ay mo gayam. Naimbag man kede, ta nakabakasyon ka. Saan tayo nga mo, no, makapagkikita tayong tupay. Kapigbig sambay lang. Panunuta man napaot pa itibiyag mo. Kung saan ka nung agsubli, di Amerika. Kat, tito'y kayo ngagnaad. Ay, sa bagay. Ado, ti pa kayo sukatan ti dolyaris mo. At dadagdag kalaga po na no apay nging kadeng ko ngagtalineden dito lugar tayo. Nga madanto na papaot apa nagsarita ta. Ay, sige. Panawan ka nga ruda yun. Tanay, nakarugrugi, taka makisarsarita keng kalayon. Mawata, tagapumiti talon. Awanan niya man na. Pumasyar kan to iyabalay, tagsangot ang agidom. Pambarandang agpinadamag. Nalpas matlaengan. Nabanuga ka nagluto dalya. Agina na akla ang biin.
Sakto ang tigos. Uri siya kung timapan agla ko ijay lake, nanang. Ato na ito. Ang mga numarigatan ka. Di ka mabain. Balasang kan. Ha? Laglagi pem akaaduan adayo dagiti agpaspasyang ijay lake. Masabol at tulungan kayo, nanang. Barang makapagtuloy ak tumot lang agadal. Awen nga rod, manunat awen na nagsardeng ka nagadal. Saan ko maanasapa anatay day di amam. Kapu iti kinamamartik na. Nanang, saan kayo ang mauwanan itinamnama? Masapol ang makapagtuloy ak agadal. Tapno may paayan kayo iti pagnamayan. Sige, aganos ka anak ko. Ala, umuna kang harutin ijay lake. Sumaruno aktuken kan. Agin na kayo laptan, nanang. Kaasi kayo mat. Kabailak na ito'y. Kastoy gaya man di kinapintas da ito lugar. Nagano tagpaspasyar. Ado ba ti dayo? Uwan nga agpaisaw leon. Daydayawon da dagiti migratory birds. Naggapo iti naduma-duma apagilyan ti balasi tao dagita at matayab. Ket pinanawan da ti kinalamis ti lugar naggapanda. Nay, napanan nga rudan ni Reynold. Ibagbaga na itay nagmayat ka no apaltugan dagijay at tumatayab. Naluko talaga. Adanam amo na itay akatab na apada na Filipino-American. Limbagnal dayo, sir. Gumatang kayo itilako ka merienda. Nabayagan ajak nakaraman iti kastoy amakmakan. Agpili kayo lang, ma'am. Nagpinta sa nabalasan. Kaslabdam ambok akahingihingas na. Girl, I need you. I need your love. Kasta unay ti panang mingming dahi jo lalaki kanyak itay. Halak pa titintay nervyos. Sige sir, ma'am. Lola, ustahan ko namlatan kanyak balasam ka. Nanang, katang mami nalako nana. Ha? Kasi mo na mapudutan nga gisursor. San mo tadago sa madadaal? Mabalin mo nga pamirinda kadagiti sumarong karto yung balay. Ay, wan man laangan. Isupot mo la amin ang day tabalasang ko. Ay, natinagan mo itayan. Siyak ni Dalia, Lola. Siyak mo't ni Tata Malyon. Naganti na oyongan niya. Ha? Ngam na sayata ka tao. Oh, alam mo na itibayad na. Ala, 3,000, sir. Ni, dakal unay da ito ay. Tatalo. Saan ka ngagbayin-bay? Kasla sarabo mo't tinaduma. Nabit pa ya si mangpet kami manipo di Amerika. Ay, balikbayan kayo gayam. Agyaman naklaon ay, sir. Tulungan ka laangan ang mga supot iti day tadaliya. Iti kasta, makaawid ka mutan. Saan mo unay apapagasan tagmaneho? Ang mga numadisgrasa tayo pa'y. Ay, apay ayang impalubos mo amin ani Reynold tagmaneho. Relax kayo lang, Lola. Nairwa makidya Amerika ang nalalawa ti kalsada. Adda tayo diti probinsya. Napanan nyo kadagayakat duamitay. Papa, adangamin sinursurot mi anak pintas ken napu daw abalasan. Kat napagbiddotak ng Amerikana. Pilipina mat gayam. Ado tinapipintas ababalasang dito'y probinsya. Saan mo nga raramidan ti kinalukom iti Amerika, Reynold? Itipan na kaya dayom kada kinaluko abarkadam. May pasnag mo mat nga tan ti agatal.
Sayang. Jak matin na damag ti lugar da dya abalasang. Di ada ko mapaspasyarat. Kay bagbagalaang ni Papangmaw. Isardeng yun nakasarita ni Reynold. Tapno may pasnag na ti agmaniho. Ijeton balay, akasarita tayo. Madanagan aksa. Awan mati amo kabasal ko, tapnoong tandak, papa. Dahil takit tirigat na kada kayo. Ngamin, retirado kayo a soldado. Anak, jak napuutan ti sangput mo Nagalistukan. Awan ka di tinalakwa. Nagdarasa na ibus nanang. Ginulpi ngamin dagjay agin abalik bayan. Oh, dahito man timbayad daw. Taluribo? Uy, nanang. Nagtakalan, anak ko. Sarabok ka nun ti daduma. Sige. Idulin mo nga road day ta sa nga ribo, anak. Inayon mo, iti ururnungam agastusem to, iti panagtuloy mo nga agadal. Agyaman naklao na nanang. Nalukay ti ima day di alakay. Ngem amoy yun, nanang. Nakwapo. Dalya. Oray klaag, tibayo iti daytang imbagam. Apay, nanang. Anya ngamin ti pampanunutan nyo. Awan mo't dakas ngem bagak Iso na lang. Ang mga nain inauna day dyan ngamda kayo. Anya? Sige. Ingka ginanan. Ang mga nabannog kan. Lala, sige. Tuloy ko pa ilaang man ti maturog. Eto na ang araw natin. Nas daawak iti kinadakkel ti gatad nga intid mo iti dayjay abalasang, Leo. Kasla, awan serbi ti kwarta ka. Nasyanak ngamin kinidalya nanang. Ken malagip ko ti kinarigat matibiyag tayo di. Saan nga tan nga gad-adal dayjay? Sayang tasanta nakasarita iti nabayag. Langan na tinasingpet ken managbabain. Ti dayawag kinidalya. Bimal balasangan. Yung saan nga agbain nga aglako kadagiti turista. Kaya't naman lang at ati makatulong kadagiti naganakin ko sige na nang sumurek ako niti kwartok. Madamdaman to nakasaritak ni Reynold. Day talaang no aglibas a pumanaw. San na paya kabisado ti turturungin na ditoy. Di naman ka ti magibarkada kadagiti karro ba? Marwam tumatla ang Leon. Ije Amerika anay anak. Kat italaang ang mapadasan na ti agawid dito'y probinsya. Kagay ay may ti alintatak ti ropa ni Dalia. Ada nakalamang aliday kadagiti matana. Ngamtisan ko ang malipatan. Nakigtutak iti makita. Kasladda kayong ingas na nga mamok. Ngam nakudrap ti lagip ko. Sagbay nagamam mo kami idi kini Margaret. Ado ti babae ang naglabas iti biyag ko. May isang takadakwada ti ina ni Dalia. Girl, I need you. I need your love. Aginumta bayat ti panagsalsarita ta, gayam. At nanto sa bali panagsangot ta panaginom, agpapartiak to iti kalding. Usto, at mabalin ka dagiti tarakon ko akalding, Leon. Mapagiso, bayadak pa ikit din mabidlang.
Ay na, kita ma, ang mga dolyar ti madutot mo pang bayad. Ah? Ay won gayam na yon. Apay nga minadikan ng asawa pa ay. Di bagaksay din king katiga po na. Diyak kaya ta may padaday ti asawa. Ay na, talaga nga adong tinagbalbaliwa mon. Natangan ta ni ti dayta banag kaya... Ano tinaglaba sa babae di biyag ko? Kumusta dangatan? Bulos nga wandamag kon kadakwada. Nalabit ang naragsak day ti sidong tinakiasawaan da. Apayan niya ti problema mo, Reynold. Kurang langan, gibarsak mo ti cellphone mo. Nakaadayumat gayam ni Ramsey, Papa. Adda ita ijay Palawan. Dahil turista na mamamigi lake, iti bagbaga maramsi. Dahil dalangan ti pagpupudutam. Iso nga ron ti kayat ko ang mabarkada, Papa. Tiyak kaya dagiti tao ditoy. Saan kang nagbali na bastos? Kabagyan pa ilang nagijay. Apay, talaga ka di asaan tayo ngagsubli di Amerika? Dito'y tayon ngagnad, tapno may iliklik ka kadagitigang. Urahin tayo lang ngaglukat ti klase. Tay tuloy mo, di managadal mo. Nangagkuti nagsaritaan yung agama. Saan mo kuman a pinagungtan? Amamudak mo nanang. Leon, saan mo kuman nga ipakat ti kinasoldadong kinirenod? Ang mga ad-adi mo maiturong. Kasano ajag makawagat? Uyawan na gitden dagiti karo ba tayo ngagtutubo? Ay, sika kuman ti mga awat iti anak mo. Enton bumaybayag. Mayam amo ng tumitla ang tibagina. Ay, nakurang ngamin ti pasensyak. Baya, siya kunti makaamu kinirenod. Ay, barumbado ti anak mo. Ngumno siyak ti makisarita kenkwana. Amunak matadanggan. Adadasan ngagnagam, no sana makangag iti unget. Ngambarang adan tumot lang pagbalbaliwan na. Dalia, anak. Anya pa'y lang ter aramidom dito'y kwartom. Apaya saan ka pa'y laang amaturog? Bilbilangak nga rod naman ang tiurnong ko nang. Addaman nga min turista nang tudkanya ko ni ti kwarta. Dagadya nga agpaspasyar. Ay, nagsayaan ngay anak ko. Naranaam ka di manan, tay lakay akong kunam ide. Sa bali, nanang. Diyak nakita idan. Nakiam-amo kanya kiti. Kasla, Leon sa tinagan day dyan lakay. Well, Leon. Anya? Kan, Ustang matinagan dyan inana. Ngamjak na damag no sa dino ti lugar da. Nagbainak mo to na ng damag. Kasta ka di. Sige, maturog kan. Iridip ko matan. Kat ni, masapa akpay nga agriing inton biga. Nasabat ko itay ni Leon na naustang. Di naksiguro nadlaw, takas taon na iti panagpataray na itilugan na. Agpadadalat ta kini Reynold anapagkas ngagmaneho. Ang mga agdardaras, napatag siguro ti papananda. Nangagkuitay nga ada kasarsarita na iti cellphone. Agkita dan sa ta ada pagtultulagan da ang negosyo. Ne, talagan sa nga awan panggapnan ngagsubdi ijay Amerika na naustang. Ay, bakit akon? Kaya't ko adituyak apo mo sa Ipermen.
Agabay kami to, ititanam day di asawak. Ne, da kayo mata na. Apay aya akas na tibagbagayo. Napigsa kayo pa'y. Napaot pa'y tibiyagyo. Ne, na. Bakna nga talagang ni Leon. Nakarigrigat mo't ti panagbiag mi iti barok. Nasaya at kumanusan adak kala problema mi ni Reynold nga apukaw. Saan ako na yung makapataray? Nagsasalubang tilugan. Saan ti magmag na itigit ti kalsada? Talaga nga dulat na tagpaspasyar iti lake. Ni, ano na yan? Paigit ko tilugan ko. Mabidla ang basang. Mabigbig ka. Sikang agpaiso. Apay nanano ka. Sir, dandaninak na padungparan ti limaba sa motor. Oh, sige. Itulnog ka lang ni Jibalayo. Umay kandalya. Sa dino ti Balayo, itulnog ko lang naging kay tiri daw yo. Tapno mamamok mat ninanang mo. Day tabasit kandaanan abalay, sir. Nakurapay kami lang. Tatalyon ko namlatan. Day dyan ninanang kon. Umay kayo. Madamang agdaldalos iti sango ti balay. Oh, dali anak. Nana, itaman pa'y ano malaman kasi mangpet. Ha? Babit lang. Sika ni Monica? Sa dino dito iti Balayo. Itulnog ka lang naging kay tiri daw yun. Tapno mamamok mat ninanang mo. Day tabasit kandaanan abalay, sir. Nakurapay kami lang. Tatalyon ko namlatan. Ay, day ta ninanang ko. Madamang agdaldalos iti sango ti balay. Dalia, itaman pa yan ala daw kasi mangpet. Ha? Mapit lang. Sika ni Monica? Agam amo kayo kininanang, tatalyon? Monica, yagnam naman na dito'y kayong agnana diti anak mo ni Dalia. Nabayag lang agpaiso na santa nagkita. Balasang di anak mo. Ala, kababain kini tatalyon. Dito'y pero ti pagsasaritaan tayo, nanang. Ay, sir, umunag tayo dita balay. Huwag nga paiso. Uray ka sa nuti kinanumuti pagtaangan mi. Dumanon ka. Sige. Ngam sana ka makapagbayag. Dabay ngamin babanak. Nalawsak lang amin ni Dalia magmag na katintulnog kulangan. Kagayam na tumpar. Di ka ngamin agan anad. Kasano awan nakakita ken ka. Ado kami amagmag na. Ni tatalyon pa lang tinang tulong kanyak. Nagpaigdak mat iti pagpagnaak. Barumbado day dyan nakamotor at dandani nakadisgrasya kanyak. Alala, agan anad kanton intun maminsan. Wan gayam, agam amo kayo ka ni tatalyon? Wan. Saan kami anasingad? Agkit-kita kami la iti pagadalan. Saan mo't kami na natuloy idin ti panagadal ko iti koleyo. Amoyo, ni tatalyon tinagbayad kanyang iti 3,000 pesos. Anya? Nanang, nagsayad dakin daw lostang. Dakkel nga tati balay daan niya. Wan. Baknang ga. Siguro kadyak mo't masigurado. Anak, no nakainanakan,
Ikagdigusan. Tagluto akon, iti pangrabyanta. Uray madamdaman nga agdigusak nanang. Intun malpas tamang rabi Isuntulahangan ti panagdigos ko. Ito na ang araw natin. Nay, napatagsakit di tinapanam leon. Nasipngatan ka asimang part. Naibayaga ka nakisarsarita kini Martin, nanang. Sa itay, nagnakitilig. Nalabsak ni Dalia. Kadintulnog kumata ni Ibaleda. Dalia? Wen, Ay wan, malagip kaon. Ay napintas abalasang aginatang mo amin tila ko na ide. ang mga nuan niya di kaya tasawan ti panangkita yung kanyak, nanang. Amok bet kiti na nagnagam ka, anak ko. Madadaan laang ti masakbayan ni Dalia nung kaspangarigan. Nakita nga may nadandan ni patungpara ni ti motor. Nasya na kinuha na. So kintulnog ko ni Ibaleda. Naimbag man ta nakita. Sige nanang. Itay pa yung makadigdigusak. Talaga na barat ti panawan di ti probinsya. Namula ko maninanang nanya ti pakariribuka. Kalpasan tinasuro ka do pulo atawan. Yak namnaman nga kita kami pa ni Monica. San pa nagkupas ti kinapintas na. No pa'y nadlaw ko ti kinarigat ti biagdakin ni Dalia. San nga mo ni nanang tinagbalin na palabas mi kini Monica. Jak namnamain nga agsubli ka dito'y balay. Agmay may saak. San pa yasimangpat ni Dalia? Nasayat. Tapnusan namang nagtipagsaritaan da. Anya ti kahit mga asawan. Lading itag. Idi na pa nagtrabaho iti syudad. Katinrapin ko ti panakatal ko. Nabaybayang kan. Kat idisan na ko na sinuplian. Namamok ni Peter. Rigat ken panagsagaba ti linakam ko ken kuana. Aging gaana tay. Gapo iti kinamamartek na. Ulitag. Pakawan na ko ma. Nusan ka binaybayan? Anya nga tati nagbalinak kita ti panagbiag ta. Girl, I need you. I need your love. Simangpat ka matgaya man, Dalia. Maganano ka? Apay kasta tilangam asimangpat. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo ken tatalyon, nanang. Sigod kayo mga kayan ayat kayo? Uwen, anak. Ni Leon, tim mo na ngayat ko. Hindi agad adala kiti koleyo. Dahil di tatang mo, tinakatuluyak. No, da kayo kumati nagkatuluyan kan tatalyon. Siguro, sana kasto ti kinarigat ti biyagtan niya, nanang. Ha? Anya di kahit mo asawen? Baknang ni tatalyon. Nagpintas ti lugan na. Nakapanta ko mama ti Amerika niya. Anya ti kahit mo asawen iti dayta Dalia. Apay,
Nauma ka din nga agri-agri ka. Kasano nga tatirik na ti agbyag anabak nang nanang. Sana kasi ta kanawin ang makurkurangan ta. Dalia, anak. Pakawanin, anak. Ngamin, saan ka na ipaayan itinasaya at abiyag? Nanang, mabitlaang. Nanang! Sana kung ngayon kaso ni Nanang. Makasangsangit asimbre kiti kwarto na. Ala, nasa aircon samot ang tirik na ana. Permin. Siyak madlatan di mo ininom. Madi ka ditirik na mga minom. Ay na, kasla iti kapigpigsaan da pa'y lang gayam ti kinalayg mga uminom, Leon. Kinapudno na malagsi di tiday di pa nagsamot Itaman langan ng uminumak. Ingkari kidi asaan ako na sumimsim iti arak. Adda ka di barbarta kam? Uminom ka. Di nakbuybuyan latan. Pagustuhan naklaan. Saan kang nagbartek ta ang mga nusan kanton na makapanayitalon? Manmanuak asumimsim iti arak. Doon ti kimapsutan ti bagik. Sige man lagan, pagustuhan ka. Asta man di ko na. Sana mas na iti pulutan da. Langa na pa'y laag. Talaga na imasan. No may masak tagpulutan, ang mga makaadog ti uminom. Alright, asidigmad lang ti pagawidam. Yung basol kon, no di ka makapanit italon mo inton bigat. Ay na, sana bali. Nalpas ko mo tan aginaikan. Awanan ti ado at trabaho. Ito na ang araw natin. Ipaidamlatan iti kama ni Leon Fermin. Ay, hasta una iti bartek na. Ay na, natagsan ni Leon na naustang. Nagdakkel mo ti bagi na. Ay, italang anakit, anapalalo ti bartek na. Sumanaupay lagi tayo. Saan pa'y kiding agpasublat E di kwan, intumugnan, ijay lamisaan. Numuna ta saan pa'y asimangpat ni Reynold. Ay, ang mga nonyamot yan, tinapasamak na. Nakitak mo ta kinakuyog na dagiti babaro akaroba tayo. May sapay kati barok a kinakuyog na. Ay, naimbag man ta, naiya mo na matlaang tibagbagi na. Hina, paparan na di na may asadag tibagi na. Napaklan mo't ngay Ilocano. Di maklang kami ni Amerika. Daga, hindi di kwarto. Yung kasano nakastra ka. Nagsangsang kami pailang ni Fermin nga gininom. May tayo nga nasakit di ulo ka. Naparti kag sa palang. Ay, anya kalakit din, Reynold. Kasado alas 12 iti rabi Ita pa'y laang tisangpot mo. Di ba paro la? Maturugan. Adan ni Reynold. Kung ipulpulong ang mga nungtan na kayo man. Sungsong lagi di kakadwa ka nagpasyar. Ang mga mo nyo, nagsaya at dagaya makakadwa. Ala, mapan ka nga rin maturaw. Payat yan anak ko na ya. Naman kayo? Ito ulit ko matindi maturog.
Talaga na sakit yolog. Hindi gusto ko kumanyak kabalanti bumangon. Girl, I need you. I need your love. Dahito ti kapemle yun. Agyamanak na nang. Kasla mahululak pa lang. Nasakit yolog. Napalalwak ti minom itirabi. Asda awak nga raw. Apag sangput mo dito balay idi kalma. Inawis mo ni Permen nga naginaw. Nanang, malagip yo pa ini Dalia. Amo yo sigo da kay nayat ko ni Monica ngayon. Anya? Saan yung nga mo ti may panggap kini Monica? Itinakita ka kinarigat ti biyagda nga gina. Nakonsensya. Anya ti kayat mo asawan? Anak yun ni Dalia? Saan? Awan na pasama kiti nagbatan mi kini Monica. Ngumno da kami kumati nakasawa. Ang mga no sa nakasya kinarigat ti biyagda ita. Dadya anak, itaypay anak kasagana ti pamigatan. Anak, muna kalata na mga anak. Ituloy ko lang ti agluto, iti may lako inton madamdama. Nanang, sorry nga. Bigbigat. Saan ka ngagluha? Amok, nasa air ko tirik na yun ti rabi eh. Impakat ko man ang tikin ambisyosak. Kalpasan anam mo kasigo da ka ayan ayat yun ni tatalyon. Anak, nakurapayak nga inam. Kaya da maipada ka kanyak. Iso nga ikarigatan ka apagadalan. Agtinulong tayo nanang. Inton makaturpusak. Ipaayan ka ito itinanam ay abiyag. Amo makagurgurak ti madaydaya mo duman, Reynold. Anya ti problema? Dayta, imisa makon papa. Agbuntog kay ngagmaneho. Papanantayo ka di. Nagkita kami ti Sigod akaadala kiti Manila. At nangato ka noon ti saad na iti universidad. Pasyaran tayo ti opisina na tatulungan na ka makapag-enroll. Masapol ka di pa, papa. Militar kaya talaga. San ka na sumupiat? Noar arapa apa mga agsubli tayo pa di Amerika. Dinton mapasamag data. Sige, ha? Tapno saan kayo nagpungtot? Umanugot ako niti kayatyo. Ngayon, inton makaturpusak, agsubli akto ni Amerika. Anya? Amoy papa, sayang di na panawak anobya ki Los Angeles. Nagpintas ni Kimberly. Chinese American ngamin. Angan adumat nga ta tinapipinta sa babalasang dito eh. Saan ko akaya taday tamanan di sangwam? Saan mo apaglulukwan dagiti babae? Maawatam. Nang, aday baka ka na kayo ha? Mabaling ko ka din ti sumrag na agadal iti day ti sumaro na semestre. At damatan makanay pag matrikulak. Sige anak ko. Okay, kaano ti planom apan nag-enroll?
Urain ton bigat ko man nanang. Ngam, pampanunutag ti panaglakok. Adupay lang amin ti agpaspasyar ijay lay ka turista. O, nailagit tintoy anak ko. Payang, siya kunti makaamo iti dayta. Kaasi kayo mat nanang. Nakasapsapa kayong agriri ng aglutluto. Sada kayo pa'y laang ti mapanaglako. Dalya anak, kabailak daytoy. Intun agadal kan, awan sa bali apapanan na. Adyak bukodan ti hagluto ken aglako. Talaga nga adulat tati agpaspasyar dito itay. Dayawen dagiti turista, dagiti migratory birds. Ha? Niliyon. Adam kadwa na abakat. Ah. Day tangat hati inana. Liklikak kita. Monica? Nakita na ko ni Leon. Sana ko na makaliklik. Oh, si Kamo ti may naglako. Abay ni Dalia. Napan ngamin nag-enroll. Nakaurnong kami mutbasit iti pagmatriko na kalpasan ti sumagmamano atawin na panagsardeng na. Si kagayam ti ina ni Dalia, Monica. Pasit matan tinabati alakong. Ay, gatangag la amin ang dayta. Ay, agyaman ako, nay, Kay kun atap no nasapat ipanagawid ko. Kan makainanaak matan. Ay, narigat nga mintibiyag, tinakurapay, nana. Agan anos ka balasang ko. Naimbag tulaang no mapagturpos mo ni Dalia. Nasingpot, ti balasang mo. Oh, nagkita kayo gayam ken ni Tatalyon? Kan nagamam mo kayo ken Lola Ostang? Di na magdakpay gayam? Uwain anak ko. Gabuta, siyak tinakita da naglako. Nang, amo na nga ta nagayan ayat kayo idi ken Tatalyon? Ay, numabalin anak. San kun akayat ama ipalagip day ta kanyak. Ay, nadingitit no nasahir ko man ang tirik nayo. No pa awan tinalawag pa nagsinami ka ni Leon. Awan guraken ko na. Siyak ti aking basol no apay narigat ti biyag ta anak ko. No pinilik kumaan na imbag tinakiasawaan. San kumakastoy. Agbabawi kayo kadian ni tatang tinakiasawaan niyo? Ado, rigat ko iti din nati amam anak ko. Ngam no sana gapukan ko na. Awan mo't anak ko akasken katika pintas. Ay. Sika tikired ken namnamak anak ko. Na. Ipak patag kaunay. Salamay kawa, akit yung muna ngalda ti panagklase mi. Ay, agasam namin. Ano atawan na nagsardengak. Nakapagturpo sa kumaitan. Nasapa lang ipasnat ko ti panagatan ko. Tapnosan ama sayang dagiti ado sakripisyo ni nanang kanyak. Ado nang pasweet kanyak. Wow, nagkwapon. Naimbagabigat mo, miss. Mabalin ka dito makiamam mo? Siyak ni Reynold. Siyak mat ni Dalia. Ay, nakirutan ti panang bet-bet na iti takulap ko. Kas na may kawak iti muna ngal daw ti panagklase mi. Agasam amin ti manong atawan na panagsardeng ko. Nakapagturpusak kumaitan. Ay, masapol nga ipas na ko ti panagadal ko. Tapno sana masayang ti ato sakripisyo ni nanang kanya. Adda ng paswit kanya. Wow! Nagwapon!
Ay, magabigat mo, miss. Ha? Mabalin ti makiamam mo? Siyak ni Reynold. Siyak ni Dalia. Nakirutin ti panang put-put na itinakulap ko. Dalia. Napintasanagan. May bagay iti kinapintas mo. Ha? Maragsakan ang makiamang mo ka. Pagayam no awanan ti klasem, mabalin ka ding awisan kang agmerienda? Pasensya ka na no saan ka mapagustuhan. Mapanak pa yung miniti library. Nabayan ka ng sardengak ang nagkadal iso Mapanak pa yung miniti library. Kasanon, nabayan ka ng sardengak ang nagkadal kat marikatanak. Di urin ton malam. Sige. Agyaman naklaunay. Amom, nabit kami pa asimang pati ti Pilipinas. Kat awan pa'y unay gagayim ko. Ito na ang araw natin. Kadwa mo't itay ni Permen, dito'y paraangan, anak ko. Agmay may sakamatan. Napan na kanon niya po nagititalakin na. Diya ka mo nagsubli pa Tapasado alas 5 mo iti malam. Anya gayam nga oras nga agawid ni Reynold. Isu nga rod ti sigsigag na nang. Awampay mo lang. Usarik ko matilugan. Narigat met nga no, awan ti bukod na alugan, Leon. Gumatang kalaangan iti sabali alugan mo. Ni Reynold ti katanga kitilugan na. Daytay sports car ti kayan na. Mailalaan itinla ko na alugan na Amerika. Aging gansa ita. Di na pa'y maawat adito'y tayon nga agnaod. Imbaga ng arod kanyak. Pagustuhan nak adito'y nga agadal. Ngam, agsublinto ka no iji Amerika no agturpos. Saan mo mat nga agpayso ang mapawila no, day tanto ti kayat na. Ngam bareng, agbalbaliw ito mo't lang ti panunot na nanang. Saan ta ba't na napupuutan ti oras, Dalia? Sumip nga ten. Angam sa nabale. Darasla pataray kilugan ko aging gadya balayo. Ala, agnerbiyosa kiti kinapartak mo agbaneho. Ang mga naman disgrasya ta. Mabali na pa inayadim lang kag pataray. Sige. Angam amangan no mailabas ta. Ipatuldom ti pagnanta nga agturong iti balayo. Uray di sahagnak malatan iti sentro. Saan? Itulnog ka. Kaya't ko amam-amo dagiti tadakkel mo. Kan mamanda, asyak tiga po na anasipnatan ka nagawid. Ha? Ay, sus ka pa bain. Asa nun? Makita ng ti kinadahaan ti balay mi. Nagadudag iti assignment sa masapol nga ilapas ko. Ngam kasla jak mayulo. Pampanunudag pa lang ni Reynold. Sana nagtimti makitayin tudok ti balay mi. Naimpag. Tanairan ang awan ni nanang. Ang mga no panunutan na pa'y nagpapaara makit din. Kapag iso, lumlum na kan init. Kat kaslag tatapaw lang itimang liwang-liwang ataw. Kabarbaro gayam tilugan mo? Wen, kagatgatang ni Papa. Mausar na ba't ngamin tilugan na. Nalamuyot apatarayan. Ay, wen gayam, dalipatak matan. Adaala agad compartment tilugan ko. Kapit lang, ha? Ha? Ano dati mapanaalaan?
Natalia, chocolate can rosas. Para ka. I love you. Reynold, kung ano lang ang nagkamamu kami, agaraman at akos. Nakapimpintas ka. Damo pa lang nga makita ka. Agayata kun ken ka. Sapay ko mata sa anak apaayan. Girl, I need you. I need your love. Makaturturog ak lao na yan. Ay, ang kid-kid maklatan ang. Diyak mo't lamalpasan dahi ti basbasag ka libro. Oh, kaslapay kityak mayulo ti basbasag. Tanimot tan rin ulti pang panunutag. Ay, yan yun ito yan na marikrik-nak. Agayatak ka din. May, kunak mo naliwayam. Kasilaw pa ilang amin dito eh. Dapat mo't lagayam dito salas. Apay, saan mo ka di pa'y analpas litar aramidam, anak ko? Makaturturo ka nga roon na yan, nanang. Diyak mo't nalpas sa basaan dito libro. Ingka maturugan. Sa paam tulatan ti agriing. Sige, nanang. Saan ka nga agpuy-puyat? Tanarigat ti agsakit, anak ko. Saan na bali anak ko rapay ti adda pa nagbiag ta? Basta nasalun at talakit di. Sige. Idjeton pagadalan nga ituloy ka basahan ti libro. Tulungan kay tulahangan nga aglutin ton makariingat. Ay, saan na dahi tati panunutang? Kabaulak. Tinapateg, agadal ka. Sige nga rin, nanang. Inak maturugan. Sige, anak ko. Ay. Makonsensya aksa. Nakakaasi ni nanang. Nang kasanon. Agayatak sa amat kini Reynold. Sana mabali na mapain ni nanang. Samay sa. Talagang ngarapaap ko ti makaadal. Ito na ang araw natin. Ayan ni Reynold, nanang. Nakikidan ko man na mamigat. Kadne. Tisisirig na pa, iti pagadalan, dan sa klase na. Riniing kumot itayan. Anay, nasuday tan. Papa, oray saan ako na mamigat. Magmerienda ako lang iti pagadalan. Ay na, apok. Nasaysaya at matlaang no ada karga ti buksit mo. Uray basit laang. Ang mga no di mo madlamayulo ti agadal no mabispisin ka. Nimot, Papa. Kasla sana na iriwam di Amerika. Ay na, Pilipinas dito yan. Ay niya kayo aya. Ay, saan kayo nga agpinapilit pa'y? Uray agkape wino agatas ka kumapok. Sige, Lola, agdi ko sa klangan. At dapat ngamin ka makamag. Ay no, isuti ko na. Mapan ka nga rodan agdigaws. Ang mga no umaladaw ka pa'y nga agpaysaw. Nay, kaliklikod laang ni Reynold. Si kansamat ti sumaro no arumuar. Nadlaw yung atang inaldaw arumarak na nang. Ado tinasagan nga si kaswag. Maawatak met kete. Masikuran ka laang no agtalinaod ka dito'y balay. Anya ti panagkunayo nanang. May pasnik mo't lang atan ni Reynold ti agadal. Ret no, nagdardaras mat arimuar. Malaksin no, ada sa bali apakakumikuman na. Ay, nanang. Ti pagdanagak, amangan no may barkada manan iti pagadalan. Ay, sapay kumatasaan.
Saan taaliwayan abagbagaan, anak ko? Ane, ang mga numala daw ka iti papanam. Ito na ang araw natin. Reynold, saan ka pawilan nga agarong kanyak? Ang kababain nga ipasyar ka di balay mi. Dalia, Nakita mo't no kasano ti kinano mo ti pagtangan mi. Nakurapay kami laang. saan aday ta tinapatag kanyak? Tinapatag? No, ay ayatan nakman. No mabalin. Saan ko akayat amamon ni nanang nga dagar-aram kanyak? Amangan no, atapon na. Asaan ko amayulo ti panagadal ko? Wen, maawatak ti kayat mo asawen. Saan adakes no agayan ayat ta? Saan atubang iti panagadal ta? Awan ka di ti panagayat mo kanya. Antiyak amo no kasanosong batak day ta sa ludsod mo, Reynold. At ne, mangrugin ti klasik. Kasanong da ito yan? Imbes na maipasnag ko ti panagadal ko. Saan? Mariribo ka naklakat nga rodan. Marignak. Agayatakon ka ni Reynold. Kasanon? Kasano da ito eh? Diyak kaya ti mapaay iti harap-hap ko. Diyak kaya't ngagsangit ni nanangga po kanyak. Amang anusan ko na maliklikan ni Reynold. Napas na kiti pa nagkaram na kanyak. Girl, I need you. I need your love. Napintas tiyag pariir dito'y kataltalonan no kastaya malam. Nang runa iti kalapaw mo, Fermin amigo. Makapabang artipol oy, napintas sa denggen ti uni dagiti tumatayab. Hindi, manungal daw ati ka nakit-kita leon. Adulaki di ti nakakumikumam. Ada ngamin rinugya ka negosyo. No paisa na siya ti mangimaton. Hindi, amang ano bumak ng kalauna yan, Leon. Narigat madnawan ter aramidag. Mayat kumano da pagsangwan ta kahim nga ara kaya. Bayat ti panagsarasarita ta. Gaputa saan mo kaya tapasyaran kay Ibalay, yo? Di si kalangan ti ipasyar ko Ibalay. Pagbit talaan ko madanagan lakit din ni nanang ko na malado ka sumangpot. Uray ti itulnog kamet. Dandanitan makadanon. Diyak ko na makapataray. Nagadoan na kaparada alugan iti igit ti kalsada. Oh, daytan ti balay mi. Ha? Daytan ti balayo? Oh, nagdagkalan. Talaga abak kayo, Reynold. Ay, mabainak sa. Relax ka lang, Dalia. Nasaya at dapapakin lola. Ha? Kasla, mailasin ko ti mga luklukat ti dirwangan. Ha? Ni Tata Leon. Iso ti ama ni Reynold. Mamuyo mat gayam ken ni lola ni Dalia, papa. Di awan nga ron ti problema. Nuaklunan ni Dalia ti panagayat ko. Kaya't mo asawan? Awan pa'y relasyon nyo?
Agar-aram pa lang kanyak ni Reynold, tata. Inawis na klang agpasyar dito eh. Jakmat namnamain na da kayo gayam ti amana. Kasano gaya man ang maamoyo ni Dalia, papa? Ha? Kwa, siya kun ti mangibagakin ni Reynold, tata. Amom Reynold, nakita dak iti ijay lake ngaglaklako iti luto ni nanang akan kanan. Basta gayam. Renolda, si kapay lang ti makamukin ni Dalia. Danunik lang ni Lula medya kusina. Ka Dalia iha, dito'y ka namang rabi. Agyamanak, kababayin sa tata. Sa jak mabalinti agbayag. Madanagan lakit din ni nanang no saan na ka mapasangpet na dagos. Apay nga taadimot lang makasublin ni Reynold Leon. Ang mga nonyamat hindi napasamak na. Nagayanayat kami kini Monica. Ngayon kami ang nagkatuluyan. Anya lang ang tibakuna ni Monica numaman na rito eh. Awan mo ti dakas na no ituloy da Reynold kandalyati nagbalin a relasyon nyo kini Monica. Nanang. Awan mo ti makitak aparikot iti dayta Leon. Sandamot nga agayan ayat. Sanda ka mawatan, nanang. Nasayat ngagpaiso ti panaglangan mi kini Monica iti panagkita mi manan. Ngam sa balya saritaan daytan. Anak, saan mo kumaapawilan ti pagragsakan ni Reynold? Amang ano agrebelde maninken ka. Makitak matkit diti nagbalbaliwan na. Saan mo ka di pa'y analpas da gitar aramido, manak? Sang ka ibagak, asaan ka nga agpuy-puyan? Nalpasin nanang. Mabalin kun ti mapan maturog. Anak, mabitlaan. Ada ngamin kayat ko adamagan ken ka. Apay, agar-aram ka di dayjay a Reynold ken ka? Nanang, jak kayo ti agilimat kada kayo. Uwan, pud no dayta. Napintas ka, anak ko. Jak pawilan no adagaram ken ka. Ngam no mabalin, saan ka kumapay ang makinubnobyo? Maawatan kayo, nanang. Kasano itan? Sige. Inkan na ginana. Rabi una yan, anak ko. Nakita mo ti kinakurapay may Reynold. Namon pa yan at tultulong at minanang mapanagla ko di lake. Tapno dalayang pagbiag mi. Kan gastusak na agadal. Dalia, saan ang napatagkanyak dayta? Ay ayatan ka unay. Amom, si katiga po na nagbalbaliwa. Agyaman na, no nakatulong ang iti panagbalbali mo. Idada kami ija US. Loko ak. Gapu iti dayta. Iniawid nak ni papa dito lugar ta. Nagkit-kita kidi. Nanumula kami ti panagbiag mi dito'y probinsya. Ngayon na saan kami kumaanag for good dito eh. Saan ka kumamat anam-am mo? Amon, naidumduma ka kadagiti nagbalin akaayan-ayat ko iti Amerika. Amok nga adayo ang napimpintas dangam siyak. Napupudaw dagiti Amerikana. Ngem awan iti kaskan ka, Dalia. Isong aklunam ko man ti panagayat ko. Ti imag, ibatam ko ma. Mariknak, adamot panagayat mo kanyak. Reynold, Dalia. Jackson, may limot ti Riknak.
Dalia. Ay, ayatan ka man, Reynold. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Ay na anak, no apay asimurot ka pa ilang amin kanyak. Kabailak mo't abukod ko nga ilakod agitoy. Nanang. Dalia, Ah, Reynold, kaduanan ni tatalyon. kita niyo pa? Kita niyo ti kinagagat ti kaayan ayat ko? Anya ti kinonam, Reynold? anadya ko na. Kayan ayat mo ni Delia. Amam ni Leon. Ay na anak ko, no apay asimurot ka pa ilang kanyak. Kabailak mo ti aglako. Ilakok na gituya na siya. Nanang. Dalia. Ni Reynold, kaduanan ni tatalyon. Oh, papa. Kita niyo mat ti kinagagat ti kaayan ayat ko. Ha? Anya ti kinonam, Reynold? Kayan ayat mo ni Dalia. Ang Amam ni Leon. agama mo kayo mat kan papa, Nana Monica? Nagsayatan nga no kasta. Awan nga ron ti agbalin na problema iti relasyon ni Dalia. Oh, naibusabot yung tila ko yo. Ay, adapay mat nabati asang kabasit tata. Nga mabalin min ti agawid ken nanang. Ni saan niyo mat akadwa ni Lolos tang? Nagbati di balay. Nagkita kami ngamin iti may sa negosyante anam-am mo kiti Amerika. At kimuyog mo't ni Reynold kanyak. Nagawid kayon, itulog kayon. Pagpaspasyaran ni papa. Agya manaklaangan. Ngam, adapay ngamin papanan mi. Dalia, kumaykan. Sige, Reynold, tatalyon. Panawan da kayo, pay. Sige. Aganad kayo. Agawid na mo tan Reynold. Ang mga agur-uray ni Fermin ni Yabalay. At na ngamin napatagapagsaриtaan mi. Amom gayam anilyon ti ama ni Reynold. Apay asan mo nga imbagbaga kanyak? Itala makita nga gungat kayo. Kaguradak ka din, nanang. Pasensya ka. Patpatkan ka, anak ko. Saan asikat ti kagura? Sino nga ron ti kagurayo? Ni tatalyon? Kunak man nawan anyaman nakada kayo ti saan niya pa nagkatuluyan. Dalia. Pakawanandak no nasahir ko man ang tirik nayo. Anya ka di tinagtulagan ta, anak ko. Kunak, saan ka pailaan ama kinobyo? Pakawanandak, itiyak pa nakatungpal iti nagsaritaan tayo. Ngam ikarik, saan ko habaybayan ti panagadal ko? Taimbag na nagsubli ka kay kilat ngamin nga dana pa nakita eh. Dandanik pa ikot nalipatan na. Ay na, talaga nga ado ti pakakumiko, ma'am, Leon. Ang mga no, bumaknang kalauna yan. Gayam, anya ti kahit mong inuman. Gyaman naglagan. Tanay, matipay lang tirik na gauminom iti arak kita. Urayin talang arudan na maluto ni nanang tipansit. Kumusta mo dagiti mulam? Danta ni nagdawa dagiti pagay ko. Parang awan ti dumtang nga bagyo. Uray ta nadamag paymot laang dagiti talon ko. Si kaman nga rin ti sigurado na di dayta. Sapay kuma, Leon. Na mayranan to akang ina ti irig. Tapno maabrut ko dagiti gastos ko ang nagtalon. Nakasilaw pa'y laan iti salas. Saan pa'y siguro analpas ni Dalia dagiti aramidan na. Masya na kiti anak ko.
Makababawi ak iti panangungot ko kenkwana. Maputang ak. Saan ka nagimula iti gura kanilyon? Ngem, jak kanunungan ti pannakiayan-ayat ni Delia ken ni Reynold nga anak na. Matlaw ko. At dadurdursok na. Apay asiriring kayo pa lang nanang. Rabin, Kasla ada pa kariribukam leon. amoy matan ti may panggap iti relasyon da Reynold kan Dalia. Amo nga ta ni Dalia di nagbalin a relasyon mi ken Monica. Ay, kita lang agpaiso ti gasat. Saan kayo ang nagkatuluyan ken ni Monica? Ita? Agayan ayat dagiti anak yo. Nadlaw ko alimiklik. Panagunak, saan a pabor ni Monica iti relasyon da Reynold ken Dalia? Anya ti pagkunaam iti daytaliyon. Di mo ibaga nga adagura ni Monica ken ka. Girl, I need you. I need your love. Nawan lang at tinapatag nga ibagakin ka leon. Awan ko man tiga po na. Asangwan ka, itiay mo dito'y balay. Adda ka di guram kanyak. Nakurapay lang ang tibiyag mi nga agina. Awan ti mabalin ko nga ipagpanakil kada kayo ken ni Reynold. Saan ko amaawatan ti kahit mo asawan? May panggap ka di iti relasyon dagiti anak ta. Mangrugrugi pay laeng ni Dalia. Iti panang tunoy na iti arapaap mi. Ngem, nakinayan-ayat ken ni Reynold nga anak mo. Madlaw ko asaan ka apabor iti relasyon da. Saan ka anak bigtot? Sana ka nagsangit idi nagsinata. Ngem, mabuti nga para iti anak ko. Jak kayat apagsangitan to ni Reynold. Mawatang ka. Akwak nga idadda kami di Amerika. Naloko ni Reynold. Isong inyawid ko dito'y Pilipinas. Ngamdakkel ang tinagbalbaliwan na. Kat gapuday takin ni Dalia. Mabali na naragsak da pay laeng iti panagayan ayat da ita. Ngem intun agbaybayak. Diyaka mo. Iso ano mabalin, itatanasa papay. Aglinipat da kuman. Anya. Dalia, sipod na gayan ayat ta. Nakaragragsak akon. Gaputa agam amo dagiti dadakkel ta. Awan ti agbalin aparikot iti relasyon ta. No, amom la ko, ma. Uy, dagita matam. Huh? Dak pala di abay mo. Basbaso lang dagita matam. Awan gayam ti duma dagiti babbalasing diti probinsya kadagiti babae iti US. Ha? Kita aman ti panagkawkawes da. Isuda lang Sa bali dagita. Ay, tinasayat pumanaw talangan dito parke. Sa bahay matikit kitaan. Itulog na klangan. Agpasugnod ka manan. Umay ka manan. Uy, ibatan lang. Tubabain ka na kiti makakita. Kurang na lang ko po na ko. Ano ko ma? Agayan ayat naman saan ka di? Aglailo ka lang kanya, katada basol mo. Agpauyo talaga.
Di malayawak lang ka nagati babalasang alimabas itay. Agselos ka matin. Reynold, ang mga nanya ti pagtungpalan day ta kinalailong kanya ka. Diyak kaya tamapaay tiyara paap ko. Agyaman na kiti panangitulod mo kanya ka. Dumanong ka dita balay Narabyantan. Oh, Reynold, kanya ka, di ka matagkirin. Sa anak lakit din agbidot. Lugan ni papa niya na sabat ta. Ha? Kasladyak na adlaw kasano, agner-nervyosa kiti pa nagpataray mo itay, nakapas-pas-pas. Kasla naggapo ni papa ijibalayo Ar-arman ng samat ni nanang mo. Anya? Saan na pa nga mo tinapalabas na nana? Sige, dumsaag taman langan dalya. Ang mga numadandanagan ni nanang mo. Saan ka nagbidot iti panangipapan, Reynold? Nagapong agpaiso ni papam dito ay. Talaga gaya maagam-amo kayo kan papa. Napaod ti pa nagsarsarita mi. May panggap kada kayo kan Dalia. Ha? Anya ti kayo Josawen? Saan ko man narumbang pa'y amamuam da ito ay, Reynold? Mas daaw ka siguro. No kasano nga agam-amo kami kan ni Papa. Nagayan ayat kami idi. Ha? Awan ay bagbagan ni Papa kanyak. Sana nasakit tinakam ko nagsina kami. Ngam, agsangitak. Numapayak iti arapaap ko kan ni Dalia. Ket prangkain kan. No saan ka anapudno iti anak ko. Nasaysaya at laengen alipatamon. No kaya't da kami apagsinaan ka ni Dalia. Dinto pulos mapasamak dayta. Agin inayat kami launay. Apay matakas di timbagayo kini Reynold. Nakaululi magkapimanaw. Amang na sair nga magtirik nayo. Saan ko ngayon bagakan ko anang agsina kayo? Inikaklaeng iti pagpampanunutan na. No saan matlaeng ang napudno, ti panang ipatignakin ka. Marigna ka napudno ti panagayat na kanyak nanang. Kan nagkariak mo't kada kayo. Saan ko abay-bayan ti panagadal ko? Anak, mabutengak amasaktan tirik nam. Saan nakto apasakitan ni Reynold? Gaputamok. Ay ayatan nak. Talaga nga agayat kaunayan ka ni Reynold. Ulitek ti agkari kada kayo nanang. Saan ko adadaalan ti adu a sakripisyo yo? Kanti panagtalik yu kanyak. Gaputa kayat kayo nga ipaayan itinasaya at apanagbiag. Girl, I need you. I need your love. Nakarabrabiin. Ang awan pa'y ti anak mo, Leon. Ay, nanyakit din tinapasamak na. Awawa ka kita Di naksumbatan. Kunak man no iti panagayan ayat nan kinitalya. Agbalbaliwan. Ang mga nun na isungsungkit din ana ibarkada kadagiti adik. Sana mabalin na sublian ni Reynold dagiti kalukwan.
Sungkarot ng inyawid ko, dito lugar tayo. Anya Anya day day, Jaya? Oh. Andun samot na disgrasya. Nagpiksa lakit din ti busina. Nilakit din Reynold dayta. Di lang mabain namang singa iti pan naturog dagiti karoba. Eto na ang araw natin. Ay na, anya ay tinapasama kan ka, Reynold. Apay kadaan na partik ka. Maturog kay nanang. Siya kun ti makisarita kin ni Reynold. Sige, Lola. Napatag ti pagsaritaan mi ni Papa. Tanangam ko malaang ti makisarita iti anak mo, Leon. Huwag nanang. Papa, apay asan yung imbaga at dagos kanyak. Ni Nana Monica apay lang tinakaamak anagayan ayat kayo gayan. Saan ko man narumbang amamam dayta? Anya saan? Kapoy di basol yung kankwana, nairamramanak. Kaya't na kami apagsinaan kinitalya. Sa bali lang ginagawatam. Ala, inton bigatan ti panagsarita ta. Kunaklaki din no adan na disgrasya di rabe eh. Nga may di rumwarak gapoy tinapig sa abusina. Nimot gayam Reynold. Mabay na kadagiti karoba. Nasinga ti panaturog da. Nabartek ngamin ni Reynold di trabi. May sana mat Leo. Amang ano dagiti kaadalan na ti kadwa na anaginom. Ay, di amok kad nagbalbaliwan. Di mo't adan kaya nayat na. Nakitak tinapindas abalasa ngayong pasyar na ijibalayo. Ni Dalia Rayay. Kayan ayat nan ngagpaiso. Eto na ang araw natin. Reynold, nanyaman din bagbagakan kanina na. Saan ko mga isot pampanunuto? Nagbidtot ka na ipapan mo akayat na taapag sinaan. Bayamon da jay. Mabit lang. Apay akas tati lang Maululawak pa lang. Ha? Danda ni Jack Simrek. Nasakit ti ulak. Aguray ka. Nagbarte ka ka di iti rabi eh. Pangasim ha. Saan ko magsakit tinaka mo? Naglagi pam. I love you. Dalia? Oh, dandanin ti oras ti klasek. Inton madamdamang agsarita ta, okay? Sige. Dujak kumaliniklikan ni Papa. Jak kumapay bimangon. Ang agawid aksan. Talaga ajak kabailan. Dayta ka ditim mayam? Tapno sala nga din nak. Leon. Saan? Numabalin na kumalaan. Agpakpakaasyak. Dakkel tinagbalbaliwan ni Reynold kapukin Italia. Awan ti mabalin ko. No tinagidakas natin bakaka. Leon agpadataan na ganak. Nakurapay kami. Katawan sa bali nga arapaap ko. No saan ati makapagturpos ni Dalia iti panagatal na. Mawatang ka. Nakasagana ka mang tulong king kamunika. Agyaman na. Nga muray ka sa no ti kinakurapay ko. Ikarigatak apagadalan ni Dalia. Sige. Sanak nga rudeng nagbayag. Masapol na makasaritak ti anak ko.
Ang mga na insulto mo't ni Monica iti day nga imbagam Leon. Bueno, adda ka di pala ang nabatbate ang panangipatig mo kenkwana. Awan sa bale na patig kanyak. Nung saan napagimbagan ti anak ko. Awan panggap ka subiyan ni Monica. Nang runa kat agayan ayat da Reynold Candalia. Aywan gayam, itay pa'y asim mangpot ni Reynold. Nasakit ka no ti ulo na. Ang mga nuday ito iti pangrugyan ti di na panakaipas na nga gadal. Ipabusoy mo na siyak ti makisarita iti apukok, Leon. Dumngagmat no kasaritam anasayaat. Saan ko at tinutupan ni Reynold di dirabi, tamo ka na Bartek. Siyak pa yun nga amana, tinagpakumbaba. Ay, agyaman nak. Nalpas ko matlangan ti research project ko. Nagkrikat ako ng sapol iti day di libro Sa nakapuskol pa iti binasag. Mabisinak pa ikit din. Ay, huwag kaya. Kumusta nga ta ni Reynold? Ni Reynold? Adakatwa na babae. Kanya di kaya ta sa kuta ito Insukat na ka din iti sa pale. Girl, I need you. I need your love.